Кэбээйиттэн төрүттээхпин. Кэбээйи улууһун Кэбээйи дэриэбинэтигэр. Ол Кэбээйигэ үөрэммитим, 11 кылааһы 11 сылы быһа үөрэннэҕим бүтэрбитим. Потом Современная гуманитарная академия үөрэххэ киирбитим, бакалавр менеджмент бүтэрбитим. Онтон Каптеха үөрэнэ сылдьыбытым. Эмиэ менеджер өттүгэр этэ барыта. Бастаан официант игин диэбит курдугунан общепит өттүгэр рестораннарга үлэлээбитим. Онтон дьэ уже администратор, менеджер, управляющайга тиийэ уже аргыый аҕай барытын билэн-көрөн үөрэнэн истэҕим дии. 10 сыл игин курдук үлэлээбитим. Общепиттарынан уже ханнык эрэ дьоҥҥо үлэлии сырыттаҕым диэн. Хайа мугун дьоҥҥо үлэлии сылдьыахпыный диэн. Уже барытын билэбин, барытын хатыыбын. Уже бэйэм бэйэбэр үлэлиэхпин баҕараммын. Ити 2005 сылтан күһүн уже здание көрдөөн, хамаандабын булан, ити классик банкетный залы арыйан үлэҕэ киллэрдэҕим дии. Бастакы этээһигэр остолобуойдаан, иккис этээһигэр банкетнайдаан, үһүскэ детскайдаан деген оннук үлэлээбитим. Сыл хас бу 2021 сааскааҥы хайыҥааҥы ылы почти үлэлээбитим ол банкетнайга классикка. Потом майга маай бүтүүтэ аэропорт Якутск зданиетыгар ну манна буоллаады туох арыйбытын остолобуой предприниматель диэн мин санаабар оттон дьоннорго үлэ миэстэтин таһаарар игин буоллаҕа дии дьоннору үлэлээн хамнастаан диэбит курдук уонна бэйэтигэр эмиэ прибыль баар буолуохтаах буоллаҕа дии мин санаабар предприниматель диэн оннукпун Предпринимателлэр уохтара эбиттэрэ буолларыттан үксэ бу улахан аҥара диэххэ сөп дьон бары предпринимателлэргэ үлэлииллэр буоллаҕа дии. Предприниматель диэн суоҕа эбитэ буоллар элбэх киһи үлэтэ суох дьиэтэ буоллаҕа дии. Ол государственнай аҕыйах буолар. Миэстэ да суох Барыларыгар үлэ да миэстэтэ тиийбэт, хайаабат даҕаны аны предпринимателлэр бары хайыыллар буолар. Үлэ миэстэтин таһаараннар. Общественное питаниеҕа мин саҕалааһына мин ровно туох кэмигэр саҕалаатаҕым диye. Ити COVID-19 бириэмэтигэр онно ограничениелар ол ыарахан ыарахаттары көрүстэҕим дьонно. Банкетнарга, например, хас эрэ киһи көҥүллэнэр, туох хороҕор вообще хабан кэбиһэллэр. Типа үксүн ол хайаабыта. Онно наһаа ыарахаттар суох курдуктар. Ну, үлэһиттэрим командам үчүгэй буолан, миигин өйдөөннөр, бу билиҥҥээҥҥи ол же командабынан үлэлии дьон. Мин санаабар лидер диэн хамаандаҕа диэххэ сөптөөх. Туох буоллаҕа дии, барыларын стимуллаан диэбит курдук да, үчүгэй Короче, барыларыгар оннук гына ханнык буолуохтаах, оннук үлэлээтэххэ маннык буолуохтаах диэбит курдук быһааран хайаан өрө таһааран иһэҕин буоллаҕа диэн. Хамнастарын үрдэтэн, премиялаан игин диэбит курдук. Оччоҕуна кинилэр эмиэ, конечно, үчүгэйдик үлэлииллэр, үлэлэрэ табыгастаах диэбит курдук буолар. Ыарахаттар туох предпринимательствоны поддержкалаабататтарыттан оннук баар. Сен, например, туора бу иккис туохпун арыйаарыбын дии. Хаччы көрдөөрү гыннахына игин да там субсидия буоллун, туох буоллун. Наар хайаан даҕаны хас эрэ сыл үлэлээбит буолуохтааххын игин диэбит курдук. Наар бииртэн биир туох эрэ көстөн иһэр. Короче, уже бу начинающих диэҥҥэ олох аҕыйах диэххэ сөп. Центр занятости чэ аҕылыыргар көмөлөһөр, бизнес-план игин хайаатаххына, защиталаатаххына, и то ону эмиэ конкурс ааһаҥҥын игин диэбит курдук. Уонна ол кэнниттэн Министерство предпринимательства улахан тугу да көмөлөспөт быһыылаах. Туохтук эттэххэ, билсии-көрсүү диэбит курдук эрэ билигин көмөлөһөр быһыылаах. Төһөн элбэх билсиилээххин, көрсүүлээххин, табаарыстааххын ол барыта дьону быһаарар диэххэ сөп. Ким эрэ ким эрэ ханна эрэ поддержкалаан, ким эрэ туохха эрэ поддержкалаан игин диэн билсии-көрсүү табаарыстар, аймахтар, төрөппүттэрим игин диэбит курдук. Улахан хаччыга дьон барыта иһин биир мечтайдыыр буоллаҕа дии. Мечтайдаабат диэн киһи даже оҕо буолуо диэххэ буолла. Оттон мечтайдыыр мечтайдаан гынан баран оннук сыалга тиийиэххэ наада буоллаҕа дии. Оннук тиийэргэ хамаандаҥ главное үчүгэй буолуон наада. Үчүгэй хамаандалаах буоллаххына ханна баҕар тиийэҕин. А если миэхэ была бы возможность диэбит курдук да, өссө улахан, ити хамаандабар барытыгар кыра-кыра бизнестары да оҥорон биэриэхпин сөп этэ диэбит курдук толкуйдуубун. Блин, например, тугу толкуйдуу сылдьабын? Туркомплекс Табагинской мысе. Уже участогын иэн ылбытым. Бизнес-план оҥоро сылдьабын, например. Онно уже көрө сылдьабын эмиэ үлэһиттэрбиттэн, табаарыстарбыттан ким онно сөптөөҕүн, хайыырын иҥдиэбит курдук. Ну, например, барыларыгар үчүгэй маннык арыйан кэбиһэбин, кэбиһиэхпин баҕарабын дии. Уонна бэйэм олоруохпун баҕарабын. Баар буолла элбэх буол конкуренция. Общественное питание, тем более. Хас хардыы аайы кафешки, рестораны, банкетные диэбит курдук. Ону бүтүн барыларын маннык мунньан бараммын биир сыана оҥоруохпун иһин баҕарабын сөп, например. Онон ким биир ким да сөбүлэспэт. Иһин биир барыларыгар фишкалаах буолуохтара диэн. Ким эрэ чаайа үчүгэй буолуо, ким эрэ кофета үчүгэй буолуо диэн курдук. Иһин биир дьон онно сылдьаллар буоллаҕа дии. Иһин биир сылдьаллар сирдэригэр сылдьаллар. Но сыаната барыта тэҥ оҕус приемлемай диэхпин баҕарабын. Ну оннук Хаарбах буолуо. Ким эрэ ханна эрэ онно сыананы үрдэппит, ким эрэ ханна эрэ түһэрбит диэбит курдук. Ким эрэ түһэрбит үһү, оччо оччо биһиэхэ түһэриэххин. Оннук түһэрэттэн түһэрэн иһэллэр диэбит курдук. Конкуренция баар үчүгэй. Түмүү да онно нормально үчүгэй аха. Туох эрэ баар стимул курдук баар буолаа диэн. Тоҕо онно дьоннор сылдьалларый, тоҕо биһиэхэ сылдьыбаттар иһин диэбит курдук. Кимниин да конкурентнаспаппын мин, например. Ну, көмөлөһүөхпүн, поддержкалыахпын сөп. Где ханна үчүгэй поставка баарын да этэн биэриэхпин сөп. Хантан хайдах заказтыаххын сөбүн этэн биэриэхпин сөп. Түөрт основной повардаахпын. Аха. Посудницалардаахпын, уборщицалардаахпын. Бары бүтүн туһунан эбээһинэстээхтэр буолуо. Онно ити кассирдарым, раздатчицаларым эмиэ Түөттэр да биэстэр быһыылаах эмиэ. Бары команданы, командабыт. Урут уруккаттан бары бииргэ билсэбит, сылдьабыт бэйэ-бэйэбитин кытта. Онно кэлэр-барар эмиэ үлэһиттэр эмиэ бааллар. Но биһи командабытыгар киирдилэр даҕаны тахсыахтарын баҕарбаттар диэхпин сөп. Наар командабытынан, коллективынан диэххэ сөп дии. Наар шашлыктыыбыт. Бу билигин ыһыахтыы ханна барбыт киһи диэн аны толкуйга олоробут. Ону иһин барытын, например, бэйэм төлөөн или кыттыһан дуу, оннук кырдьарбытын короче наада билибит. Айылҕаҕа сынньанарбыты. Аны ким эрэ төрөөбүт күнэ буоллаҕына бары онно подароктаһан игин. Как вторая семья. Оннук курдук курдук. Вторая семья киһи да били үрэҕэдии-үрэҕэдии кэлбэт игин диэбит курдук. Үөрэ-көтө үлэлии кэлэбит диэбит курдук буолар буо. Ханнах да ыллыҥ даҕаны дьону хомуйан баран бу мин командам диир кыах суох. Бары иһин биир туох диэххэ сөбүй? Ким ханна туох кыахтааҕынан, тугу сатыырынан диэн диэбит курдук. Онон көрөҥҥүн бэйэҥ. Нэдиэлэнэн нэдиэлэнэн кэлимиэхпин сөп. Сылдьаллар, бэйэ-бэйэлэргэ үлэлииллэр. Бастаан доверияҕа киириэн наада буолла ханнык эрэ киһи, например, да. Но ол киирбитин кэннэ иһин биир бэрэбиэркэлиэххин наада. Мин аты бу хамаандабын элбэх киһини бэрэбиэркэлээтэҕим дии. Үтэн-анньан да көрөммүн диэбит курдук куттааммын даҕаны, хайааммын. Бизнес араастаах буоллаҕа дии эмиэ. Дьон-дьон барытыгар туоххар талааннаахтар, ханнык эрэ өттүлэринэн хайдыбыт буолаллар буоллаҕа дии. Ол оннуктары, например, ким эрэ массыына өттүгэр буолуо, үчүгдүк талааннааҕа буолуо. Автосервис арыйарыгар чэпчэки буоллаҕа дии. Ол массыына киһитэ кэлэн ресторан иһин арыйбат буолатаан. Тэ киирбит тахсыбыт дьоннор. Үчүгэй элбэх хаҥалаах, элбэх били маннык шустрый иин диэх хаһыпту. Оннук дьоннорго чэпчэки буолуо дии саныыбын. Уонна үчүгдүк барытын суоттуохха наада, главное. Олох уонна вперед, да, вперед, вперед толкуйдаан бизнес-план диэбит курдук оҥорон хас хардыыгын барытын по полочкам диэбит курдук. Маннык гынабын, маннык гынабын, онтон оннук булан, оннук гынабын иҥин диэбит курдук барытын. Оччоҕуна биирдэ аргыйа аҕай баран иһэр бэйэтэ бэйэтинэн диэбит курдук. Үрдүүр була үрдүүр буллаҕа дии. Барыта тэҥҥэ үрдүөхтээх буллаҕа дии. Ол бензин ас үрдээтэ, соответственно хамнас эмиэ үрдүөхтээх. Оччо иһин биир тэҥҥэ барыта үрдээтэҕинэ, биир олорбуппут курдук олорон олоробут буллаҕа дии. Не дии саныыбын мин. Например, эти ЖКХ оннук маннык үрдүүр дии. Оччоҕуна хамнас эмиэ үрдүөхтээх, продукта эмиэ үрдүөхтээх. Барыта тэҥҥэ үрдүөхтээх дии саныыбын. Оннук эрэ буллаҕына стабильно баран иһэбиппин. Ол ханна эрэ биирэ үрдүүр, биирэ үрдээбэт буоллаҕына, конечно, ыарахан буолар бу. Ити били ыһыктан кэбиһэллэр игин диэх сорох дьоннор. Оннукка буллаҕына хайыахха наада, тулуурдаах буолуохха наада. Атын, конечно, ньиэрбэ баар. Мин миэхэ даҕаны баар. Олох телефонум хампы быраа биһиэхпин баҕарабын диэхпин сөп да. До такой степени нервнейдээччи. Ха? Олох онтон син биир ото ол күн ааһар диэххэ сөп. Барыта онтон онтон өссө үчүгэй буолар. Син биир баар били черная полоса диэбит курдук. Киһиэхэ хаһан баҕарар баар бу. Ну, туох хайдах наар барыта үчүгэй буолуо диэбит курдук. Биир түһүүлэр, тахсыылар бааллар. Ол курдук ону Оннук кэм кэллэҕинэ, например, ыһыктымыахха, ыытыннымыахха наада. Өссө күүскэ дальше атыннык уже эргитэн толкуйдаан вперед барыахха наада. Например, биир холунан баран истэхпинэ, туох эрэ мэһэйдииллэр, мэһэйдииллэр, наар мэһэй, мэһэй. Аны ян маннык обходтаан диэххэ сөп дуу? Атыннык толкуйдааҥҥын барыахха наада. Дальше бараҕын. Ити барыта туохтан диэххэ сөбүй? Олохтон диэххэ сөп. Ну, жизненный опыт. Барыта онтон. Туохха даҕаны үөрэнэ иликпин. Ити бизнес-тренинги, мотивационный аны кинигэни да аахпаппын диэххэ сөптүк, тиэһин эттэххинэ. Барыта олоххо баар. Биир буолуохтаах или буолар диэбит курдук. Ону оттон кругозорум оннук дуу диэххэ сөп киһи диэтэххинэ диэххэ. Ну, билэбин буллаҕа диэн. Саҥа предпринимателлиэн баҕарар дьоҥҥо ити туох центр занятости баар дии. Сылга дуу, сылга хаста даҕаны туох ыытар эбит конкурс. Бизнес-план суруйаҕын, защиталыыгын, Уонна эйиэхэ көмө харчы биэрэр. Ол харчыгынан хайыыгын бизнескын арынаҕын. Ол арынаргар арыныаххын наада, онтон эмиэ отчуоттуугун иһин быһыылаах. Ону Центр занятий сайтыгар барыта сурулла сылдьар буолар. Ол онон олох туга да суох дьоннор онон хаҕылыахтарын сөп. Если или уже хачылаах, кыахтаах дьоннор үчүгэйдик били туох диэххэ иһин биир эмиэ бизнес-план курдук буолар буолаа дии. Инникитин барытын толкуйдаан былааннааннар оҥоруохтарын наада. Предприниматель буолуоххутун баҕарар буоллаххытына суот инникитин бизнес-плаҥҥытын үчүгэйдик хайаан, суоттаан көрөн, возможностькытын, кыаххытын уонна туох диэххэ оннук маннык били кредит игин киирэ-киирэ бизнес арынар диэн сыыһа дии саныыбын. Үчүгдүк планнааҥҥын, бараҥҥын биирдэ хайыаххын олоххор киллэрэҕин диэбит курдук. Ол онтукайыҥ оччоҕуна аргыый аҕай баран иһэр бэйэтэ.